Objawienia świętego Józefa. Już samo wezwanie mojego imienia sprawia, że wszystkie demony uciekają w popłochu. Słowa świętego Józefa. Już samo wezwanie mojego imienia sprawia, że wszystkie demony uciekają w popłochu. To zachęta dla Ciebie i dla mnie, bracie i siostro, aby wzywać imienia Józefa. Zachęta i zaproszenie. Czy będziemy z tego korzystać? To zależy od naszej woli. Objawienia świętego Józefa rozpoczęły się 1 marca 1998 roku. Święty Józef powiedział wówczas: Mój drogi synu, nasz Pan Bóg przysłał mnie, abym powiedział Ci o łaskach, jakie ześlę na świat przez szczególne nabożeństwo do mojego przeczystego serca. Przez to nabożeństwo wiele dusz zostanie uratowanych z rąk diabła. Bóg, nasz Pan, pozwolił mi odkryć przed Tobą obietnicę mojego serca. Tak jak jestem sprawiedliwy przed obliczem Pana, tak wszyscy, którzy będą mieli cześć do mojego serca, będą również czyści, prawi i święci przed Jego obliczem. Wypełnię Was tymi łaskami i cnotami, sprawiając, że każdego dnia będziecie wzrastać w świętości. W następnych objawieniach święty Józef przedstawił zatrważający obraz ludzkości. Tak wielu ludzi zostało zwiedzionych przez szatana. Diabeł nienawidzi ludzkości i chce zniszczyć obraz Boży, który jest w sercach każdego z Was poprzez atak na cnotę czystości. Ta cnota jest najmilszą w oczach Boga, dlatego Wasz przeciwnik tak zawzięcie ją atakuje w obecnych czasach. Wstrzymuję sprawiedliwą rękę mojego boskiego Syna przed słuszną karą, jaka się należy ludzkości za grzechy nieczystości, które tak bardzo ranią Jezusa i poprzez zasługi mojego przeczystego serca wypraszam Wam ratunek. Następnie święty Józef podaje, aby praktykować nabożeństwo pierwszych 5 śródmiesiąca ku czci jego przeczystego serca na wzór czczenia niepokalanego serca Maryi. Podkreśla, że tego dnia na wszystkich biednych grzeszników, choćby ich grzechy były najgorsze, a sami nie wierzyli już w Boże miłosierdzie, spłynie tak obfity deszcz łask, że uchroni ich przed szatańskimi pokusami. Święty opiekun Boskiego Syna obiecuje także pomoc i miłosierdzie dla wszystkich, którzy propagują nabożeństwo do Jego przeczystego serca. Wyryję ich imiona w swoim przeczystym sercu, tak jak wyryty mam w nim krzyż mojego Syna i literę M, oznaczającą moją przeczystą małżonkę Maryję. Od 2013 roku na polecenie papieża Franciszka imię Józef wprowadzono do wszystkich modlitw eucharystycznych. Dla nas to wszystko jest zaproszeniem, wielkim darem. Czy z tego korzystamy?
Czy chcemy skorzystać? Niech każdy rozważy w swoim sercu sam. Modlitwa przez wstawiennictwo świętego Józefa podyktowana przez Maryję. Ojcze niebieski, Ty sprawiłeś, że w łonie Najświętszej Dziewicy Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Dziękujemy Twojej opatrzności, że wybrałeś świętego Józefa na męża Maryi, na którą stąpił Duch Święty. Wraz z aniołami, którzy oznajmili radość z narodzin Bożego Syna pastuszkom w Betlejem, oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie nam łaski. W cichości serca swego poproś, bracie, siostro. Przeczyste serce Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroń nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce Józefa, strzeż i umacniaj nas. Ojcze niebieski, Ty powierzyłeś losy Jezusa, Twojego jednorodzonego Syna i Maryi, opiece świętego Józefa, który czynem okazał swoją gotowość służenia Tobie. Dziękujemy Twojemu boskiemu miłosierdziu, że udzieliłeś mu potrzebnych łask i napełniłeś jego serce taką wiarą, aby mógł wypełnić swoje posłannictwo. Wraz ze wszystkimi świętymi w niebie oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie łaski. Przeczyste serce Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroń nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce Józefa, strzeż i umacniaj nas. Ojcze niebieski, Ty, który wybrałeś świętego Józefa na ziemskiego ojca Twojego syna i małżonki Maryi pełnej łaski, dziękujemy Twojej miłości, że możemy się także nazywać Jego duchowymi dziećmi, bo Jego oddanie i wierność jest dla nas przykładem, jak służyć Jezusowi i Maryi, aby w nas mogło objawić się dzieciństwo Boże. Wraz z całym Kościołem oddajemy Ci cześć, chwałę i uwielbienie. Święty Józefie, który wraz z Maryją byłeś najbliżej serca Jezusowego i stałeś na straży dziewictwa niepokalanej oraz byłeś posłuszny i oddany Bożemu prowadzeniu, z wiarą i ufnością zwracamy się do Ciebie o uproszenie łaski. Przeczyste serce Józefa, wstawiaj się nieustannie za nami w naszych potrzebach duszy i ciała i chroń nas przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Oddal od nas wszelkie zło i w Twoim sercu ukaż nam tajemnicę triumfu niepokalanego serca, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce Józefa, strzeż i umacniaj nas. Święty, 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 Pan Bóg zastępu, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej, hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, hosanna na wysokości. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory i sprawiedliwości, wraz z niepokalanym sercem Maryi błagamy Cię, wstawiaj się za nami i uproś nam u Twojego przybranego Syna te łaski, o które Cię prosimy i zjednocz nas w Twoim sercu z sercem Maryi, abyśmy odnaleźli prawdziwy pokój i odpoczynek w Najświętszym Sercu Jezusa, naszego Boga, Zbawiciela i Króla. Amen.